Buenas tardes, xentillina. Somos Adrián y Yume, y güei vamos facer tortos asturianos. Lo primero que tenemos que facer ye llovar les manos. Vale, después necesitamos coger los tortos de maíz. Maíz, farina de maíz, farina de trigu, un pizcu sal, agua templao, un cazu, bueno, un cuencu y una cuchara de madera y un rodillo. Y nos sumamos una, falando n'asturiano, fasta onde güeya la lluna. El primer pasu pa facer la masa ye mezclar los ingredientes en cuencu y poco a poco ir amestando el agua. Hai una cosina importante que ye que en esta receta echamos farina de trigu, pero si es intolerante al gluten, nun fai falta que lo eches. Falando n'asturiano, tratamos de sumar, entaina cola suma, entaina y a sumar. Sumamos persones, sumamos conceyos, suma voluntaes y conocimientu. Sumamos en casa, sumamos na escuela, sumamos familia, sumamos reciella. Tenemos que conseguir una masa que nun se nos pegue a les paredes del cuencu. Vamos a sacar la masa del cuencu y vamos a trabayala un poquín en la mesa. Y tiene que estar limpísimo. Y acordaivos, la mesa siempre tien que tar mui limpia. La humanidá, sumes facer collacios, sumes identidá. Y equí nun pierdes nada, esto ye to ganar. Abrimos toles puertes, convidámoste a pasar. Porque a les asturianes nun nos gusta restar, porque los asturianos somos... Amasala muncho, hai que dar munches vueltes, como si estuvieres llevando la ropa al río. Mira, sumamos les neñes, sumamos los neños, suma xente mozo, sumamos los vieyos. Sumes de folixa, sumes pela cai, sumes cuando fales, sumes al cantar. Aínda ye mui feo, tenemos qu'entainar, igual hai tiempo. Vamos a mollar el rodiellu col que vamos a envolver la masa y dexalo posar un par de hores. Sumamos en casa, sumamos na escuela, sumamos familia, sumamos reciella. Entaina y a sumar. Entaina y a sumar. Entaina y a sumar. Entaina y a sumar. Atención, reciella, como vamos a dar con fueu, ye perimportante que temos con una persona adulta. Tenemos la masa reposada. Ahora vamos a facer boles, entonces les aplastamos. Y ponémosles a fervir en un cazu con muncho aceite. Dicen que somos pocos, pero aquí hai mucha xente. Asturies ye pequeña, pero nós somos fuertes. Nel mundu hai 6000 llingües y nós sumamos una. Falando n'asturiano, fasta onde güeya la lluna. Yá tien más de 1000 años y más qu'hai que sumar. Hai miles de falantes y más que van a falar. Abrí bien les orelles, abrí bien el cerebru, deixa. En tortos puedes echar algo dulce o salao. Y nosotros vamos echar picadiello con huevos y mi padre, que es vegetariano, huevos con pisco. Ya tenemos nuestros tortos fechos y tamién el postre con los tocillos, que ta mui buena. Y ahora solo queda una cosa, rociella, fartase. Y acordaivos, reciella, ñeru, pedal. Sumamos familia, sumamos reciella.